Паддзахадон геодезион хызӕгты 200 пункты бӕрц афӕдзы дӕргъы сбӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Алы ахӕм объектӕн дӕр раиртӕстой йӕ бынаты координатты иумӕйаг системӕйы геодезион, картографион ӕмӕ кадастрон куыстытӕн. Иу метрмӕ ввахс алы пунктмӕ дӕр ис нысангонд хъахъхъӕд фӕзуат. Ис дзы сӕрмагонд нысантӕ дӕр, фӕлӕ сӕ фӕстаг рӕстӕг чидӕр асӕтты, ныппырх сын кӕнынц сӕ цӕджындзтӕ. Паддзахадон регистрацийы федералон службӕйы республикон управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм адӕм цӕудзысты иваргонд. Хочу отметить, что за снос или повреждение этих пунктов Кодексом об административных правонарушениях предусмотрена соответствующая административная ответственность. Юридические лица, допустим, если это правонарушение совершено юридическим лицом, оно может быть привлечено к административной ответственности, и размер штрафа может составить порядка 200 тысяч рублей.